Башкорт халык әкияте «Йомры-йомры йомгагым». Борын-борын заманда яшәгән ти бер катын. Усалдың усалы, ямандың яманы булган ти ул. Уның ике кызы бар ине. Береһе үз кызы Миңлебикә, икенчесе үгәй Гөлбикә исемле булган. Был катын Гөлбикәне көнен-төнен эштән бушатмаган. Ебен дә илткән, йөнен дә тиктергән, һуҙы ташыткан, керен дә юздырган. Ауыл өйө, икеле кызы өкүбаш бәйләп ултыра. Гөлбикә әкрен генә йырлай. Әсәй мине тапҡас та, аҡ биләүгә биләгән, аҡ биләүләргә биләгән, бәхетле бул тимәгән. Яулыҡтарың ал икән, әллә алыр бар микән? Берәй илдә, берәй ерҙә минән матур бар микән? Һин, Гөлбикә, мин йырлай башлаһам, ауыҙыңды аса булма, йырлама, әсәйемә әйтермен. Ни өсөн? Һинең тауышың әллә нисек моңло, ә мин йырлай белмәйем. Ә һинең йөрәгең янмай, моң юҡ һиндә, шуның өсөн йырларға белмәйһең. Маҡтанма! Маҡтанмаймын, дөрөҫөн әйтәм. Үҙ өйөм, үҙ әсәйем, ә мин йәтим шул. Бар шул, өйөбөҙ ҙә бар, һыйырыбыҙ ҙа, атыбыҙ ҙа, атайыңды ла. Беҙ булмаһа, астан үлер инегеҙ. Үлер? Эшләгән кеше үлмәй ул. Бар эшегеҙҙе атай эшләй әле. Хәйерсе булғас, эшләй шул. Фу, арыным. Эшен ташлап, көнбағыш ашай башлай. Ҡабығын тирә-яҡҡа төкөрә. Гөлбикә! Кем тейә? Миңә анау таҫтымалды алып бир әле. Мин көнбағыш ашаманым, ауыҙым таҙа минең. Илла, ялҡау ҙа һин, Гөлбикә! Үҙеңә кәрәк булғас, үҙең эшлә. Үҙең ал уны, Миңлебикә. Ваҡытым юҡ, көнбағыш ашайым бит. Ваҡытым юҡ, эшләйем бит. Алып бирмәһәң, биллаһи, әсәйемә әйтермен. Шуның менән генә ҡурҡытаһыңмы?